Dihohela dotoinang buru Pramita Rusadi sebenarnya itu kalau dulu ngurak merko aneh lu perak tulas dorak itu dah jadi dihohela ngalilik kamu standar do burko bunga yamang nimo si pangidon nami si tua-tua burju maham burju unang marbedai dos ruamuna nama ngalugahon keluarga idalah ate dai nang da tuho itu Pramita patandahon on helot tuau ate molo sangat ikimuna rohamu tu jauh nami di pandan do dah alai au siapa hiemi do au sering do mula kau dan gitu dua mahamu helak kumarbu apala buruku tong do marbu mangalap makana holani do kanak kangon ning nguli boruta tu marga marbun bah moliate manik do jadi las dorhak kumamer kamu ola kuwer nak imburukon di bereng au rode na ok moliate jadi tuho hela molo burjui ba mangalului ngudu pasti do berhasil dos tahimuna apalagi songon hamuna posodo be asal dos tahimunang marbadai hamuna posoro hamune pasukuson itu anu kana di tangamon dah burjuho to si matuamon amabalu aliling mabalu jadi hope nang unang di baiko ginjang ni rohang malah hubereng di Facebook adong piga buru na agak timbur ha termasuk mabur jutak dakwa pini ho ito ero tohodo ho buru jutak alai uboto do molo tigaso na petul denggan tak fola sa sima tua mope bodo di aloho molo tuna denggan alai dang ommu molo tuna sesuman tunduk ke tuhatan sima tua sok soni ho hela tuho mar sima tua aso dapat tamuna ni luam muna dah ngakat tamura tu ginjang mandi mura si sadata ya muna tibu hamu dililitian dor muna dailah dah jadi on ku pasat tami ma udah sepak kokol di hamuna udah senaganjang udah setor orang songon ganjang ni udah somma ganjang ni umur muna jangan songon torok ni ramboma torok ni kapino parmuna tu akinamang dailah songonima songon hatana jepek sen hami simatuam son sudinoai dah tani mo denang unang manarita ho ulo som don orang baga paboa tu kangon paboa tu au mudang olo simatu manuhor putuhor pe dah ate nang dah olo ni mujo sini mo buti jadi songonima nik pasatami ma ulos pakopol di hamuna dua ulos pakopol di badan itu ni umna makopon badan don anggo muna tuhatta do burjuhamu martangiang burjuhamu margareja usuk kenjoro hohela molo saya peston di tahun do kamu hah dao mau liate ma molo diratto ni alak ni do muna saya di pasu-pasu tua makan di ulah tangamuna dos tahimuna alai ingot tamuna na tua-tua muna ingot tamu layon do iton ingot simatua mon enggak udah pola ingot muna ale mo ingot tamu la sorak dah ate jadi songonima songon suara naje ton nami tua muna mau lihat ma di hita mau lihat ma nang di tuata musik andok pasangat matuho moruko helaku hot babay warong di tuboru hasiako mana tunga dong naguran pambay nami boruko hot cuma helaku
sono Rabrohot helaki siado pani Saya diramoti Tuhani hamuda boruku Angkiat mahatop dililit anggermu Adong khusus tuho pasaton nami mo tuho mandar hela pakai omon tu dia marhobas di hula-hulang di tulangmu di si utasoit di si manjutak di sudi mah hula-hulang sotong dipakai hoon hela mandaron satebi uparjuzian mar narkoba jangan mari sa dua warna mari sa mau lihat mah ali unang disapam masuk sa kon dak ate upasahaton sa manauli sa manading kanelar sa bantu orang mulai dah gusto tawaran ni